Квез вирида чӀаван хийирар хьурай, играми тамашачияр. РГВК-да кардик квай чи хайи диде чӀалал кьиле физвай «Вахтар ва инсанар» тӀвар алай нубатдин передача башламишзава чна. Мегьарамдхуьруьн райондин ТӀагьиркъазмайрал Гьабибов Тимура гзаф аламатдин, ажайиб, чеб маса уьлквейра жезвай къелемрикай ибарат тир ботанический багъ арадал гъанва. Къе чун, гьуьрметлу дустар, а бахчадин девлетдихъ галаз мукьувай таниш жеда. Чаз и гуьзел ажайиб сейр а бахча арадал гъанвай Тимур муаллимди кьиле тухуда. Тимур муаллим, алай вахтунда чун куьне регьбервал гузвай, куьне арадал гъанвай ихьтин жуьреба-жуьре тӀварарикай ибарат тир бахчада авазва. Заз кӀанзава куьне сифтени-сифте чи тамашачийриз и багъ гьикӀ арадал гъайиди ятӀа, куь и багъ гъунин рекьел гьикӀ атайди ятӀа, гьадакай са суьгьбет авуна. Чухсагъул. Идаз лугьуда ботанический сад, ина ава хьи 250 коллекцияда авазва, вири дуьньяда, вири регионра кӀватӀна, ам коллекция кӀватӀнавайди я. Ина лугьуз жеда хвойныйяр ава, иер цуьквер ийизвайбур ава, и плодовыйяр ава, субтропическийяр ава, и масанра тежезвай, именно чи чилерал, чи условияра жезвай культураяр ава. ГьакӀ хьайила идаз лугьуда хьи ботанический сад. Ихьтин коллекция, гекъигайтӀа, Север Кавказда гьелелиг авач. Жеда ихьтин кӀватӀал Сочида и Крымда. И кьве чкада, Россияда гьакьван чилер аватӀани, и субтропический зона лугьудай акатзавай чилер авайди и пуд чка я: Крым, Сочидин патарив гвай чилер и Дербентдилай инихъди низменностный часть, приморский низменность лугьузва адаз. Им эхи, чибур эхи сухие субтропики лугьузва ибуруз. ГьакӀ хьайила чи чилера гекъигайла маса чилерик, районрик, почти гьана жезвай вири культураяр чагай битмишар жезва. Гьабур гекъиг хъувурла химический анализ, тӀямлувилиз, минералралди, витаминралди гекъигайла, чна анализ, химический анализар авунва, гекъигнава. Чибур гьабуралай, примерно, патав гвай Азербайжандин, Сочиди гекъигайла, чибур сада са рекьяйни уступатнавач. ТӀямлувилиз даже гьабуралай, маса профессоррини захъ галаз химический анализ авунва, гьабуруни тестикьар хъийизва, что чи ина, чи чиле Самур дереда выращиваться вири плодовый культура, субтропический, киви, фейхоа, шеферди лугьудай цӀийи культураяр ава, гьабур гекъигайла, вкусовые качества лугьузва, гьабуруни признаться, что хъсан тирди. Хъсан тирди. Заз лугьуз кӀанзава ина санал перспектива лугьуда урусдалди, ина кьулухъди жедай, испытательная культура сад я хьи киви. Киви. Хурма 2000 лагьай йисуз чна именно за багъ кутуна, гьадалай фена Дагъустандиз, исятда вирида незва хурма, Дагъустандиз, Север Кавказдизни, Москвадизни, Питердизни ина тухузва. Гьа хурмани гекъигайла, Азербайжандинбурухъ галаз, Сочидинбурухъ галаз, мад тестикьарзава, что чи чилера выращиваться хурма тӀямлувилиз, витаминвилиз са кӀусни усал туш, исятда азербайжанри, закупщикри именно чи хурма чагай къачузва. Вучиз лагьайтӀа Москвадиз тухун паталди, границадилай акъудун паталди абуру фад атӀана кӀанзава, дигмиш жедалди, витаминар абур кӀватӀ жедалди. Рекьяйни гьабур яру хьун патал мад хъияз дарманар. Има экологически хъсан жезвач. А чи хурма 20 йис я за асилизма, захъ галаз муькуь арендаторри, сельхозпроизводительри, садрани гьелелиг дарман янавач. Пипе-шипе алач. Единственное, са гъилер мороз яна абур, 12 лагьай йисуз, аномальный морозар хьайила, 21, 24 градус хьана. Са йисалай абур хтана, урожай гахъуна, исятда вирида незва дад квай хийирлу диетический плод я ма, и экологически чистый продукция я. И кьвед лагьайди заз Дагъустандиз как самый перспективный, хийир авай виридаз дадлу лимондик гекъигайла вад-ирид сеферда киви витамин С-далди артух я. Артух я. 16 йис я за исятда гьасилиз и кивияр, садрани дарман янавач. Гьа 12 лагьай йисуз, гьа аномальный морозар авайла, 21, 24 градус авайла, гьа вири хурма, инжир, анарар, вири морозди яна, тади гана абуруз. А кивириз затӀни хьанач, къелемдизни, таза хилеризни са шейни хьанач. Ихьтин перспектива культура зун уже 15-16 йис я вири выставкайра, Дагпродэкспо выставкайра, круглый столра телевидение, репортажар 15, 16 авуна, центральный телевидение репортажар авуна, заз не то что Дагъустан, Россиядиз, ам ийиз кӀанзава чи зона, чи почвенно-климатические условия, кивириз дегидай чил я, гьа культурадиз перспектива культура я им, и са кьвед лагьайдини экологически чистая продукция. Им инсандиз сагъламвилиз пери хийир авай шей я. Тимур муаллим, заз мад хабар кьаз кӀанзава, и за чун авай и багъ куьне шумуд йис я арадал гъана? Ну, 18, уже 20 лагьай йис жезва им гъиле кьуна им. Сифте зун Азербайжандихъ галаз, Ставропольдихъ галаз гьана цӀийи шегьер башламишна за. Исятда 250 жуьре ава, вири рекьера, даже авазва ёлкаяр, туяр, аромат квай. Аромат квай. Гьабур кардиологический центрризни, ам чна ихтилатар хьайиди, ну, гьана начагъбуруз гьа ёлкаяр патав ацукьайла, гьабуруз хвена хийир жезва адакай. Вучиз лагьайтӀа аромат эфир маслояр квай, гьада галун моздин сосудар, мелкий сосудар расширяться, нефес чӀугваз, и давлениедиз, рикӀиз, кӀвалахиз регьятвал гузва. Ну, гьелелиг ихтилатар, дальше кӀвалахар артух хьанач, ну, перспектива авай шейэр я ибур. Тимур муаллим, гьелбетда, къенин юкъуз чун куь бахчадиз атун дуьшуьшдин кӀвалах туш, вучиз лагьайтӀа куь бахча чаз гзаф чида, танишни язва, чна жуьреба-жуьре макъалаярни кӀелна куьне арадал гъанвай, куьне тухузвай кӀвалахдикай. Заз кӀанзава исятда куьне чи тамашачияр, чун и куьне регьбервал гузвай бахчадин девлетдихъ галаз танишарна. Башуьсте, заз чна кивирилай башламишин. Тимур муаллим, гьелбетда, чаз виридаз чида киви, амма гзафбуруз чидач киви гьикӀ арадал атайдатӀа, адан ватан гьим ятӀа. Квевай и кардин гьакъиндай, кивидин тарихдикай вуч лугьуз жеда? Кивидин дуьз тӀвар я хьи, актинидия деликатесная. Дуьз тӀвар гьам я. Амма киви я хьи, Новая Зеландияда авай лув тӀугвазвай нуькӀ я им. Гьадан тӀвар ганвайди. Киви сифте, гьикӀ лугьузватӀа, гьадан ери-бине хьи Китай. Китай, Дальний Восток ма. Гьана тумар тухвана Новая Зеландиядиз, гьанал агакьарнава. Гьана кьве касди, сад фельдшер тир, садан дустари, яваш-яваш адакай ирибур хкягъиз, ирибур хкягъиз авуна хьи сорт. Им алатай эсирдин 40 лагьай йисар я. Ахпа ибуру сорт хьайила, а чӀавуз дяведин вахтар, йисар я, аниз Америкадин солдатар гьана служитзава. Гьабуруз акуна и бегенмиш хьана, ибуру хутахзава къелемар абур Америкадиз. Виридаз ахпа хабар хьана. Европадиз атана хьи 80 лагьай йисара. Алатай эсирдин Алатай эсирда. Исятда гзаф ийиз хьи, Новая Зеландия, Бразилияда, ина Иранда ава, Турцияда ава, Италия, Франция, ибур субтропический зонаяр я ман. ГьакӀ хьайила ибур гьана эсилзава ман, эсилзава. Хъсан урожай ава, и исятда гзаф цӀийи сортарни акъудзава. Чи патара ава хьи, Абхазияда ава, Крымда ава, Азербайжанда тӀимил гектарар авазва, и Сочида ава. Гила чаз ам ийиз кӀанзава Дагъустандин кутун бине, зун уже 16 йис я ибур ам ийиз, асил ийиз. Морозрикай, 21, 24 градус хьайила янач морозди, пипеяр, азарар ибуруз гьелелиг авач зиянлу шартӀ абур. ГьакӀ хьайила им жезва хьи экологический продукт. Им чи сагъламвилин, ам я ман, герек къвезвай шей я. Чун хквен, Тимур муаллим, чи хайи чилел жезвай кивида. Квевай и къелемдин гьакъиндай вуч лугьуз жеда? Идан бегьер гьикӀ я, йисан йис финикӀ артух жезвани бегьер? И тарцин, и чӀередин я хьи 16 йис. 16 йис я, шаз идал алцумайла чна 130 кило хьана. ЦӀинин урожайдиз килигайла, хейлин артух я. Артух я. Ма мине михьи, и плодди са импортный абуриз, плодриз уступать туш. Чна авуна хьи ибур, химический зона авунва, аграрный университетдин профессор гьабуру авунва шаз анализ, ганва Мичуринскийдин са 10 килоди ракъурна анализ, химический анализ, механический, вири физический свойстваяр идан, вири чи ширинвал, дадлувал, витаминар квайбур, вирида признаваться, что ибур чи чилихъ галаз артухни я, тӀабрилай гзафдин тир, хъсан тирди. Заз куь мад вуч хабар кьаз кӀанзавайди, Тимур муаллим. Гьелбетда, има куьне лагьана гзаф герек авай шей тирди. Чи халкьдини хъсан кьабулнава, ма ишлемишни ийизва, къачун ийизва чна, чи имидани ишлемишзава. Ихьтин гуьзел кивияр чна чавай жедачни чи вири багъларик кутаз, ичер хьиз, хурмаяр хьиз? Гьихьтин четинвал ава, тахьайтӀа четинвал авани им арадал гъун паталди, чукӀурун паталди чи лезги чиле? Ну, четинвал авазва. Вуч четинвал я ам? Гьа, правительство лугьудачни чна. За же 16 йис я шумуд репортажар авунва Дагъустандани, центральный телевидениедани, ибур къалурзава, что ина жезвайди, хьанвайди, мороз ятӀизвайди. Ну, гьелик гъавурда гьатзавач. Гъавурда гьатзавач. Четинвал, вуч четинвал ава има чукӀурун паталди? Къелемар багьа яни тахьайтӀа? Къелемар багьа я, чавай гьелик питомникар чибур авач, гзаф четин я ибур къелем авун паталди. Теплицаяр кӀанзава, сортар кӀанзава, кина и четинвилер авазва. 1 гектар кутун паталди, если ичин багъ 200-300 агъзур ятӀа, идан са 500-далайни артух жезва, гектар кутун паталди. Вучиз лагьайтӀа идаз гьамиша яд кӀанда. ЦипицӀ килигайла, гекъигайла, идаз, адан ципицӀдин дувулар яхи стержневая, дегьнедиз цидайбур я. Ма ида яхи лугьуда мочковатый, чкӀана метрдин арада дегьневални, гьяркьуьвални метр кьван жезва. ГьакӀ идаз гьамиша ламувал кӀанда. Удобренияр, маса шей тахьайтӀа ламувал кӀанда идаз. Вучиз лагьайтӀа идан гьикьван пеш чӀехи хьайитӀа, гьакьван испарение авайди. Ламувал кӀанда, ламувал гун патал капельное орошенияр авун кӀанзава. ГьакӀ и гектарар кутун паталди и затратный, пул, такьатар гзаф акъатзава идаз. Муькуь багълариз килигайла. Но ичериз килигайла, ибур килигайла, хутариз гекъигайла, кьве сеферда ибур хиялу я. ЦипицӀихъ килигайла, пуд сеферда. Уьзуьмлухъ гекъигайла, экономическая эффективность лугьуда мад адаз, пуд сеферда ибур хийирлу я. Хийирлу я. Гьелик гьукумат, Дагъустанда, чи агьалияр гъавурда кьунач ма идан хийирди гьелик. Авазва, же подходить, зи патав атанва, авазва, ближда гадаяр атанва, даже Каякентский райондай атанва, гектарар чпиз куьмек це лугьуз, как агроном, учёный хьиз, амма куьмек це лугьуз. Ну, заз гьелик кӀанзава чи райондилай башламиш, Магарамкентский райондилай башламишна. Хурмаяр икӀ фенатӀа, Дагъустандиз чи райондилай, первый Тагьирхуьрелай кутуна, исятда вири Дагъустанда Кизляр, Хасавюрт, гьанани уже къелемар ава, выращиваться. Незма. Ибур исятда за тӀур ганвай, къелем ганвай Махачкъалада ава. Сулакский ана за тӀур ганвай, абур же гьана емишар гуз. Дербентда ацӀанва, ну, сад-кьвед тарар ма авайди. А гектарар гьелик Дагъустанда авач. ГьакӀ сифте камар вегьез кӀанзава, за кьведра встреча хьана исятда авай министр сельского хозяйства галаз. Ну, гьелик куьмекар гуда лагьанва. Гъавурда гьатнава, что има, ну, герек тирди Дагъустандиз, халкьдиз. Витамин С, исятда гьакӀан азарар авайла, има иммунитетдиз куьмек гудай шей. Вот ирид сеферда витамин С гзаф я лимондилай. Лимондилай гзаф хийирлу я ма? Хийирлу я. Кьвед лагьайди дарманар язвач. Им виридалай герек шей. Герек. Мад куь бахча квелди ятӀа ихьтин аламатдин яр емиш? Аваз исятда чун фида шеферди лугьуз, има канадский облепиха я. Гьадазни дагъларин къванер арада экъечӀда ман. Вучиз лагьайтӀа адан дувул алахьай бактерияр, гьада гьавада азот кӀватӀзава дувулрал, и гьа чил обогащаться азотдалди. ГьакӀ ама, гьамани испытательный тар я, смородин хьиз има, чи облепиха хьиз туш, смородин хьиз я, исятда октябрь, ноябрь жезва, январда дамукьда абур. Ша чун мукьувай таниш я ма? Ша ма. Ну, заз лугьуз кӀанзава и тарцикай, идазни гзаф перспектива авай тар я. Вучиз лагьайтӀа тӀвар яхъ шиферди, им яхъ канадская облепиха. Бине гьанай, ма бине, мекьи чкайрай атанвайди чаз, гъанвайди низ, Израилдиз, Израилда Дагъустандиз, исятда чина чукӀурзава ма чна, чи патал уже чкӀанва, уже Махачкъала, Дербент, Кизляр, гьаниз уже чкӀизва, гъавурда гьатзава, аквазва, сад-садавай. Идаз гзаф перспектива ам, къелем я, килига тӀямдиз. Ибур мус жезвайбур я? Октябрдин эхирдилай ноябрь, январда амукьда. Январь кӀватӀдайлани ибур гзаф амай туш, гьа икӀ гъилик кӀватӀзавайди я. Идакай хъсан варенье, компот, ида регулируется кровяное давление. РикӀин проблемаяр авайди, гзаф тӀимил авайди, ида регулироваться. Икна, ида, им экъечӀда хьи дагъларани, къванер арарани, вучиз лагьайтӀа идан дувулрал алахьай бактерия, азотофиксирующий бактерия лугьуда ман. Гьада гьавадай кӀватӀзава азот, и чилиз вуч алай чкаяр гзафарзава азотдалди. Азотдал чиз хьайила, вуч ам къвезва и. Инал хьайитӀани къвезва. Им гзаф перспектива авай къелем я. Морозрин язва ман, абур чӀуру гьашаратарни и азарарни идак квач. Уже имани 15-20 йис сала килигиз зун, идаз гьелик са хата хьанвач. Мад гьихьтин кьетӀен тарар ава куь бахчада? Исятда чун фида хьи, лугьуда хьи идаз клубничное дело я. Дуьз тӀвар яхъ ида кудран я. Ну, тӀям яхъ ида чи лезги тутариз хьиз. Ну, ухшар я некьидиз. Исятда чун гьадан патав фида. Хьурай, фин кван. Шумуд йис я куьне кутуна? Иман 15 йис я. Килиг кван, килиг кван. Ибур чи тутариз мукьва я ман дад. Ну, идан ери бине я хьи Китай. Китайдай атанвайди. Китайдай атанвайди я, гила фена даддиз килига. Клубника дад ава. Ибурни исятда жезвай ара я ман? Ибурни октябрди, ноябрди жеда. Идазни вуч гелкъуьн кӀанда? Са гелкъуьнвай туш. Я? Идазни морозарни яхцӀурда чи, и азарарни, вредителибур авач. Хийир гьихьтинди ква инсанриз? Хийир идакай, лацу нектиди, им я хьи, железо куди. Млечный сок лугьуда идаз. Ну, идакай хьи, железо, им рикӀин адаз, кровообращениедиз адаз лазим витамин я ман, минерал. Ида бегьер гьикӀ, 100 спинтга артух жезвани? Артух жезвайди я. Артух жезвайди я. Тар чӀехи хьунга икӀ гзафни жезва. Гьа и тарцел примерно 100-120 кило жеда. Гьа и са тарцел. Куьне ибур кӀватӀай емиш мукьва-кьилийриз, гьабуруз гун тахьайтӀа? Только иниз къвезва гзаф инсанар. Инсанар къвезва, исятда къелем кӀандайди, гьакӀ килигиз къведайди, цӀи хейлин туристар атанва. Кьуд турагентствода цӀи кӀвалахна захъ галаз, экскурсияриз къвезва, кина гьарда дадмишиз за тазва. Кивияр, ибур, вуч цӀийи шей аватӀани, ну, гузвач, апазва. Тимур муаллим, чаз аквазва инал мадни, агъадихъ куьне лагьайвал, куь бахчадикай, бахчадин девлетрикай сад гьелбетда язва, чаз аквазвайвал, им куьн тар я, им вуч тар я чиди? Им я хьи лавр благородный, лавровый лист. Гьа, чаз туьквенрай къачузва. Ибурни жезва ман чи чилерал? Им тар я вечнозелёный. Ида гьамиша пеш амукьзавайди я. Къацу пеш я, идан пешер ишлемишзавайди я. Хуьрекрик кутазва, аромат хьун паталди, чаярик кутаз жезва им. И гзаф хийирлу я хьи народный медицинада им почкайрин болезнь авайбуруз. Лавровый лист. Идакай настойкаяр, отварар ийизва, и куьмек гузва. Почкаяр михьи авун паталди, начагъ почкайриз им гзаф хийирлу я. А так хуьрекриз, вириз ишлемишзавайди я им. Лазим шуна. Им 12 йис гида. 12 йис тарцин. ГьакӀни хъуьтӀуьз, Вирина жив авайла, атӀам авайла, ви сала къацу иер гуьрчег, идаз форма гайитӀани жезва икӀ, примерно, стул, ина шарик тир, элкъвей ам туькӀуьрайтӀани жезва, икӀ туртӀани жезва, гьикӀ ятӀани иер. КӀанин вахтунда атана, пеш атӀана жуван хуьрекдик кутуртӀани жеда, чайдик кутун куьне лагьайвал. Чайдик кутаз жезва, хуьрекдик. Им вуч къелем чаз аквазвайди инлай? Ам я хьи каприфол. Идан кьетӀенвал вуч я? Ида, не, цуькведин бутонарни алаз идал. Ибур, ибуру цуьк ахъайда, гьада 5-6 метрдилай акъвазайлани икӀ аромат кьада ида. Аквазвани? Не, не, цуьквер ахъайнач, ма ахъайла, 5-6 метр генани ифиз аку, няни ахъа. Гьа чӀавуз икӀ яргъамаз икӀ аромат жеда ида. Гзаф, ну, вечно зелёный заборрин къерехриз, гьаниз акьадарна физвайди ма вуч, и иервилин, гуьрчегвилин ам я ма сад. Мад вуч ава куь бахчада, гьихьтин кьетӀен фикир желбдай? Шафил маз ятӀа. Ибурун гуьрчегвал, ибурун кьетӀенвал гьикӀ я? Ибуруз лугьуда туяяр. Ибур туй шаровидный. Шаровидныйяр я, ибур гъвечӀи гьаятриз, декоративныйвилиз, иер авун патал гьаятар цазвайди ибур. Ибур хкуьр тавуна шарар жезва. Шарар хкуьр тавуна ихьтин, элкъвей ихьтин шарар жезва, 2 метрдин вини кьил, 2 метр фида ман абур. Ибур инал ава хьи кьве сорт. Има чиз гьамиша къацуди, ранг гидан, хъуьтӀуьз гатуз къацуз амукьзава. А има исятда къацувал ква, ахпа дувулди кӀвалах тийидайла, хъуьтӀуьхди, ам гьакӀ ранг хъипи жеда адал. Хъипи жеда. Гьакьван иер ранг къведа адал. Мороз язавай туш, гьамиша къацу шей гьаятда, гзаф гуьрчегарда гьаятар. Ибур, ина заз аквазва са аламат ибур, ибур рикӀериз ухшар пешер я. Ибур, им вуч тӀвар ихьтинди я? Им я хьи, лугьуда, тӀвар адан церцис. Церцис, агьа. Церцис. Идан пеш халис рикӀиз ухшар авайди. Не. Им гьинай атанвай амай? Иман чаз херин шей чаз Дагъустанда атанва Израилда. Израилда, агьа. Израилда атанва, ахпа гила чукӀурзава Дагъустандиз. Им са пешерикай ибаратар я, тахьайтӀа чи емиш хизан? Ва ида цуьквер ида. Ине инал лагьай дакӀуна почкаяр, абур гзаф кӀватӀал, ма кӀватӀал. Гатфарихъай апрель вацра пеш ахъайдалди, гьабуру анардин хьиз, колокольчикдин фиолетовый ранг алай цуьквер ийида. Тарс, цӀу тандилай башламишна хилералди вири цуькведа жеда. Апрелдиз, яни са пеш, са цуькна авачирла, и тарци цуьк ийида, вири кьиляй-кьилиз пуналай ада кӀукӀалди. ГьакӀни им иервилин, гуьрчегвилин сад я. Сад я, агьа. Тимур муаллим, мадни куь бахчадин иер, фикир желбдай гьихьтин мад тарар ава квехъ? Гьелбетда, хъуьтӀуьз къацу шей кьун иер гуьрчегарда хьи, рикӀ шадарда, салаз са хьайила, салаз са хьайила, шадарда. Ма гьакӀни гьабурукай сад я хьи самшитар. Ибурукай жез ихьтин шарар авуртӀани, форма гайитӀани жезва, дорожкаяр авуртӀани жезва абурукай, сад хьиз винел хитрес яна, винелай къваларай ягъайла, бордюрар лугьуда ма абуруз. Гьабур туькӀуьрайтӀани жезва, но исятда гзаф иер хьун паталди гьаятар, ийиз хьи ихьтин формаяр. Кьвед-пуд жуьребур ийизва. Къафетар твазва ам хьиз, горка. Горка хьиз, са слой, кьве слой, гила ийида пуд лагьай слойни. Им куьне арадал гъизва? Арадал гъизва. Жезва пирамида хьиз, вутӀа алаз хьи пирамида хьиз. ИкӀ пирамида гьакӀ ятӀа, ровно гъизва винелди. Винел тар гъизва. Мадни ина чаз аквазва жуьреба-жуьре аламатдин шейэр. Хурмаяр, гьелбетда, лагьана куьне, лагьана куьне, гьелбетда, Дагъустандиз куьне гъайибрикай сад тирди, берёзани аквазва чаз. Тимур муаллим, чаз аквазва инал виридаз таниш берёза. Гьелбетда, гзафбуруз чидач, чи чилел берёзаярни жезвайди. Им арадал гъун патал куьне гьихьтин кӀвалах кьиле тухвана? Ибур урусри берёзаяр лугьузва, но дагълара ава ибур. Дагълара кьве сорт ава, кьве вид ава чна. Ранг дегишзавай ман, им за акуна гьикӀ ятӀа. Рагъул я, рагъул я. 5-6 йис хьайила къелемди, амма элкъвезва лацувилихъ. Яни ибур я хьи гьа сорт. Ава хьи дагъларин кӀуква, са виневай чкайра, виневай чкайра, живер гьамир ана. Гьар ара авазва хьи чи дагълара чи пата, гьамиша лацу сортни. Ибур кьве вид ава чи дагълара. Ибурукай сад я хьи има. И тагъар, и ранг дегиш жезвайди ма, ранг дегиш жезвай сорт я. И 13 йис я им за цана ина. Хъсан, вопрос авач, къвезва хъсандиз, ламувал кӀанзавайди, амма морозар, мекьивилер, чимивилер, ибур эхзава. Эхзава. Им квез ама лала сала иер гуьрчегвал гзаф. Вири къацу хъипи хьайила, има лацуз иер аквазва, ма тар вуч иер аквазва. Кьвед лагьайди, идан сокни истемиш жеда пака. Квез? Сок? Гьадани почкайриз куьмек я. ГьакӀни иер, ама иер лала, тӀямлу сок я ма, чна лимонадар абур хъваз, гьадаз ухшар ава. Сад, кьвед лагьайди, ада почкайри михьиз хъийизва. Гьада сок гьикӀ хкудзава тарцикай? Гьада инал са капельницадик кутаз иник, раб сухна, гьада кӀвахьзавайди. Баклажкадиз, банкадиз кӀвахьзава, суткада примерно литрни зур, 2 литр кӀватӀна, гьама хъваз жезва. Хийирлу я ма. Куьне ихьтин кӀвалах кьиле тухузвани? Гьелелиг авунвач, за вири чизва, но за гьелелиг авунвач. Масаба чӀехи хьурай, тарцизни зиян жедач, гьамида. Пуд лагьайдини идан пешер баняра анра истемиш жезвайди. Веникар хьиз, гьанини им герек къвезвай шей ма. Ну, за лугьузвайди им гуьрчегвилин са лишан, бахчадин. Анарарни жезвайди, гьелбетда, чаз чида, амма гзафбурун бахчайра жеда авач анарар. Ну, анарар авазва, чи пата жезва. Ибуру анарин, хурмадихъ, кивидихъ гекъигайла, са пата минус ава, морозар тӀимил эхзава. Анарар ава хьи, ида кьве сорт ава зи сала. Кьве сорт. Им я хьи шагьнар лугьуда, идан зёрнаяр ма, къеневай цилер, сок идан ширин, вуч. Вуч ширин. Гзаф ширин я, ранг лацувал, ярувал акахьай, мичӀи яру туш. Ну, им гзаф ширин сад, гьамиша нез жеди ма икӀ, королёк хурма икӀ, имани гьакӀ я. Единственное, кьетӀенвал, и анар тарарин чи пата, ида морозар эхиз жезвач. 12-лай алатайла морозар, 13, 14, 15 хьайила тади гуз тарариз. Ахпа са йисалай кьве йисалай хквезва абур. Фад восстановиться хъжезва абур. А так, болезнь, вредители, вахъ тиле жеда гзаф. Тиле жеда, арабир са йисара квахьна жеда, ина кӀуфар фида, гьа пад ктӀида, квахь авайла чир жеда, ктӀана жеда, чӀулав хьана жеда пад. Ибурун са кьетӀенвал ава, примерно, урожай гзаф ава ма, и цуьк ийида июндилай августдин 15-ралди ида цуьк ийида. И геждалди ма цуьк. Ахпа и анарарни гьада кьада, ирибур жеда, сифтегьанбур, ахпа юкьванбур, ахпа гъвечӀи ма. И анарар емиш, бегьер ви сад хьун паталди са кьетӀенвал ава, гьа цуьлуьбур квахь, гвена кьунвайбур. Гьабур арара акъудайтӀа, абур вири сад хьтин анарар жеда. Ранг жеда, маса гвазни, тӀуьнизни. ГьакӀ хьана ихьтин микрооперация ихьтин авун кӀанзава. Тежер инсанри авуна кӀанда. Сельхозпроизводитель, анарар гзаф авайбуруз, пака маса гун паталди, пака ранг, вид, абур хьун паталди ихьтин кьетӀенвилер авазва, авуртӀа хъсан я. Тимур муаллим, гьелбетда, чна исятда алай вахтунда куь бахчада сейр кьиле тухузва. И чи къвалав гвайди им вуч тар я? Ибур я хьи липа лугьуда идаз. Липа. Урусдалди. Идани, ибур адан цуьквери. Цуьквери. Не, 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 ибур. Ибур цуьквери. И цуьквер бронхи, астма, начагъвал авайбуруз гзаф, ибур майда цуьк ийида, не, ибур цуьк ийидай вахтунда кӀватӀна кӀанда. Гьабурукай отварар, гьакӀ чайдиз вегьенани, бронхи, астма авайбуруз, четин нефес чӀугваз жезвайбуруз гзаф хийирлу я им. Хийирлу я. А так тарар чи ина свободный выращивать жезва, ахьтин чӀехи четинвилер авай туш. Дарманар абур задни герек са чай гьакӀ цана, са яд гана кӀанда ма, яд гана кӀанда. Гелкъуьн авуна кӀанзава. Чаз инал куьне атайла сифте са хъсан ихтилат авуна. Ина чаз аквазва а тарари инсандиз нефес чӀугун паталди, гьава михьи авун паталди гзаф хийирлу затӀар тир. Абурукай чаз са ихтилат ая ман. Заз лугьуз кӀанзава можжевельникдикай, адан вуч ёлка хьиз аквазва. Ёлка иер я, хъуьтӀуьз, гатуз гьамиша къацу я, но адан хийирлувал ана ава хьи, гьада гьава бактериякай михьи ийизва. Первый канал телевизорда, Москвада зун телевизорда кьведра акунзава передача, лугьузва хьи, медикри доказать авунва, гьада 1 гектарди целый шегьер михьи ийизва, гьава целый шегьерди михьи ийизва. Има лёгкийриз, бронхийриз начагъвилер, нефес дарзавайбуруз гзаф хийирлу шей я има. Тимур муаллим, им квел тафаватлу я, ибур чаз вуч аквазва, гьихьтин бахчадин абур я? Ина алахъ гзаф цӀи шегьер, не то что Дагъустандин, Россиядин цӀи шегьер ава. Сад за лугьуз жеда, им яхъ сербская ель. Сербская ель. Им вуч пирамида хьизни физва, гзаф чка кьазвач жеда. Винел пад къацу я, а кӀаник пад килига голубая. Голубая. Идан шишкаярни, амма гъвечӀи, сифте фиолетовыяр жезва, ахпа ни шуьтруьвал язва, дигмиш жедал, зулухъай, амма жезма. Гзаф, амма ина голубой ель ава. Идаз гекъигайла, ида гьяркьуь жеда, чка кьада ман. А ида варар патагай бирин гьаятра цайитӀа, гзаф иер квазва ман. Иер квазва и кьве рангни ава ман вичик. Къацуди, кӀаникайни голубой. И квез пешералди им вуч я ман къеле? Им яхъ гортензия лугьуда идаз. Ада кьетӀенвал квекай ибарат? Ина цуьквер, цуьквер. Ида июндилай цуьквизва, розовый ранг тир, ахпа къацувилиз элкъвезва, ина зулухъайни гила ярувал хъиязва ада. Ахпа кьуразва ман? Цуьк кьуразва ман, но идан цуьк июндилай гилалди амукьзава. ЧӀехи кус хьайила, идакай чӀехи тар хьтин хьайила, гьам вири ихьтин цуькведа жезва. Гзаф гуьрчегарди ида. Им чаз заз акьахзавайди им вуч ама? Им яхъ канадская ель. Адан тӀвар яхъ коника, коника. Идан квай ароматдиз килига. Ида вичи аромат квайдак. Имани чаяризни вегьез жеда, ароматерапия, ман духтурри и ароматдалди лечение тухуз жезва. Бронхиал астма авайбуруз, има рикӀин абур авайбуруз, има, ну, йиса идан тафаватлу вуч лагьайтӀа, идан 3-5 сантиметр йиса гузвайди. ГъвечӀи гьаятриз, как декоративный культура хьиз ишлемиш жезва има. ГъвечӀи гьаятриз. Инал заз цуькверни аквазва, ма зулуз чаз цуьк кьетӀиз аквадайди я. Им вуч ама? Им яхъ, иман цӀийи шей я чаз, им яхъ будлея. Не, будлея лугьудай цуьк я има. Ида июндилай и мекьивилер, морозар жедалди цуьк ийида ида. Са, ама, гьикӀ лагьайтӀа, проблемани авачиз экъечӀзавай шей. Дарман, зад, яд, са ихьтин потребность авай туш ида, защитный абурни потребность авай туш. Сиренди, если садра ийизватӀа апрелдиз, майдиз. А ида июндилай и морозар жедалди цуьквер ийизва. Ида ароматни ква, идакай духиярни жезва. Духиярни жезва. Икьван къелем цел, са йисан къене ихьтин кустарник жезва идакай. Са йисан къене. Ибур пальмаяр яни? Ибур яхъ юка лугьузва. Юка. Идан тафават вуч лагьайтӀа, ида 27 градус мороз эхту. Им Ростовра кьван и шей цаз жеда. Махачкъалада чи шегьерра аваз идакай. Идан гьамиша вечно зелёныйни, ахпа юкьвайдан акъатда ихьтин тан, гьадал жеда колокольчикар хьтин лацу цуьквер. Варз 40 югъ кьван жеда цуьквер кьуна, ахъайиз ма сад ахъайда, кина гзаф иерлукай, им за пальма хьиз, обрезка хьиз винелди ахъайзава. Играми килигзавайбур, гьелбетда, хайи накьвадал ихьтин ажайиб багъ кутун ва адан иесивал авун чӀехи зегьмет алай кӀвалах я. Тимур Гьабибов арадал гъанвай и ажайиб багъда кьиле фейи йисердин кьвед лагьай пай чна квез къведай киш юкъуз къалурда. Гьелелиг куь вири сагърай.